Zoo na, tus no yog tus tseem ntseeg Yexus nyob rau qhov dej no es nws raug kwv tij tsim txom na, es nws tus niam tsev raug lawv muab ntaus na. Kuv thov mloog koj me ntsis thaum uas lawv muab neb ua ntaus ntawd es thaum koj khiav ntawd na yom, nws ua cas koj khiav ntawd yom? Thaum ntawd kuv txiv tuaj txog kuv txiv hais tias kuv puas thim kev ntseeg, kuv thim thim kuv tsis thim ces muab kuv khi, kuv tias kuv tsis thim. Kuv txiv tias li ntawd muab kuv khi, khi kom kuv nrauj tus poj niam thiab tawm kev ntseeg kuv txiv mam tso. Kuv txiv rho hlo hlua los yuav khi kuv khiav. Ces thaum ntawd ces koj khiav lawm thaum ntawd xwb yom? Ces koj tsis rov qab los saib poj niam lawm yom? Ces koj khiav mus ntawd koj khiav mus nyob qhov twg? Tim ua Pheej Suab yom, Nas Kham, tim Txwj Laug Ntxheb los los yog Hawj yom? Tim Hawj. Tus txiv tsev no yog nws, thaum nws khiav lawm ces koj piav txog tawm koj poj niam me ntsis. Ces kuv khiav ces kuv txiv caum tsis laib kuv ces kuv txiv tias tim kuv tus poj niam kom kuv khiav no ces kuv txiv rov qab mus muab poj niam khi, khi ntau kuv txiv tias tim poj niam kom kuv khiav xwb, muab poj niam khi ntau. Ces tias thaum twg kuv los txog tsev txhom lawv kuv mam li tso poj niam. Ces koj kuj nyob tid ces koj kuj tsis rov qab mus tim tsev yom, yog ntawd yom? Ces lawv mam leej twg ho xa koj poj niam tuaj? Cov ntseeg nyob tom lub zos Tiaj Zoo. Cov ntseeg tom Tiaj Zoo ces lawv mam li xa. Ces lawv muab koj poj niam ntaus tas ntawd ces lawv mam tso koj poj niam os. Ces tom qab koj poj niam xeev los, nws tau xab los ib xuab moos yom? Ces nws mam li xeev los yom? Ces lawv mam li xa tuaj rau koj ces cov ntseeg no mus hais ces neb mam li tuaj ntawm no yom? Ces yog ntawd lub sij hawm no neb twb mus khiav ntawd rau pem Nab Qhab Los ntawd yom? Ces tseem npaj rov qab mus hais. Ntawd. Nyob zoo.